Галаты Барисы номыл зард ӕмӕ кафты паддзахадон ансамбль «Симд» гастролты ацыд Уӕрӕсемӕ, Золотой кольцойы горӕттӕм. Ансамбль йӕ егъау гастролон тур райдыдта Мӕскуыйы областы горӕт Электросталӕй. Уым ансамбль фыццаг рады равдыста йӕ арӕхстдзинад. Аивадуарзджытӕ ӕхсызгонӕй райстой Симды концерт. Электросталы фӕстӕ Симд йӕ фӕндаг акодта горӕт Владимирмӕ. Чысыл, фӕлӕ ӕнцонвадат рагон горӕт у Золотой кольцойы сӕйраг згъӕр. Хуссар Ирыстоны паддзахадон ансамбль Симды концерт уыд Владимиры областон филармонийы сценӕйыл. Ӕрӕмбырдуӕвджытӕ сын кодтой къухӕмдзӕгъд ӕнӕрлӕугӕйӕ. Я кричала больше всех «Браво, браво, браво!». Все насняла на камеру, все дома буду смотреть, всем показывать, кого не было. Это для нас был просто праздник, праздник души, праздник сердца. Настолько все было чудесно, прекрасно, великолепно. Костюмы, изысканные костюмы, красивейшие танцы, такая шикарная хореография, а музыка, бесподобная музыка. Просто чудо, чудо. Мы счастливы, что вы приехали к нам. Спасибо вам большое. Ансамбль Симдыл стыр цины ӕнкъарӕнтимӕ ӕмбӕлдысты Уводы цӕугӕдоны былгӕрон горӕты ирон диаспора. Фысымтӕ артисты размӕ рахызтысты ирон ӕгъдаумӕ гӕсгӕ, ӕмӕ изӕрӕй та Ивановайы сценӕмӕкӕсджыты зӕрдӕ бахъӕлдзӕг Симды программӕйӕ. Хуссар Ирыстоны горӕты Борисы нымӕцзаг ӕмӕ кафты ансамбль «Симд» хайад исы проект «Мы Россия»-йы. Ансамбль уже равдыста ӕртӕ концерты Электросталь, Владимиры ӕмӕ Ивановойы. Артисттӕ бынӕттон адӕмӕн равдыстой ирон адӕмы хъӕздыг культурӕйы кафт, музыкӕ, вокалон аивад ӕмӕ ӕндӕртӕ. Дарддӕр нӕм хъуамӕ кӕсӕнт город Кострома ӕмӕ ӕртӕ концерты равдисдзыстӕм Ярославский областы. Нӕ зрителӕн жюрӕн стыр бузныг, афтӕ хорз нӕ кӕй ӕй тыххӕй. Ансамбль Симды гастролтӕ цӕуынц проект «Мы Россия»-йы фӕлгӕтты, ӕххӕст цӕуы Хуссар Ирыстон ӕмӕ Уӕрӕсейы культурӕты министрадты хъӕппӕрисӕй. Чысиаты Динара, Тыбылты Эльвира, Тадтаты Оксана, информацион рауагъд абон.